Tere! Tere! Täna oleme siin siis Saeveski metsaonni lähistel metsas ja hakkame tegema siis koos Maiuga ellujäämist, 24 tunni ellujäämist. Ja kasutada on meil siis ainult igal ühel üks nuga. Ja rohkem mitte midagi. Proovime siis hakkama saada selle noaga, teha kõik ära, mis meil siin vaja. Varjualune, tulipüsti ja kõik muu sinna juurde käib. Nii et eks siis vaatame edasi raja peal juba. Siin meil raja peal kohe juba keegi on midagi ehitanud ja ööbinud siin. Midagi sarnast võime meie ka teha täna, aga ma arvan, et nii väiksesse onni me ei mahu kõik kolm ära, et teeme natuke midagi teissugust stiili. Järjest leiame seeni, vaevalt 5 minutit tripil, kui aga järjest tuleb. Siin on veel kohe 2 tükki, ma näen. Ja. Väga hea, et leidsime ühe tüki. Siit, mis võiks olla vibuga tule tegemisel alumine tükk, tundub kuiv olema. Leidsime siis väga head kased ohtu. Ideaalselt on, jah. Põhimõtteliselt, jah. Hästi peen, udu peen. Kätte vahel veel putistada ka, jah. Vahepeal oleme siin leidnud hunniku seeni ka, puravikke. Nii, leidsime ka kukleseeni esimesed. Nii et saame päris head seenevärkidena. Seeni muudku tuleb, veel ägedamaid puravikke. See on nagu fotoalbumis vaata. Jah, täpselt nagu kuskil raamatus. Ja Koiva leidis siin ka see hästi suur ägeda. Nüüd Koiva leidis siin ühe koha, kus on natukene tsiagat. Annab siis kraapida õhtu tee sisse. Koiva leidis siin tüki vaiku. Nüüd on selline hea mugav tükk. Ei ole päris selline vedel, et kleebiks taskus. Võtame siit kaasa, mille pärast vajakas tulesüütamisel või vibu selle pulga ülesse otsa siis. Näed, see on täpselt südame. Südame ka veel. No näed. Siin nüüd leidsime linnupesa. Siin ongi häda olnud sellega, et me pole leidnud ühtegi kuiva tuusti või midagi, mille sees käima puhuda, siis oma vibu tuld pärast, aga siin on täpselt sükkene koore all peidus naturaalne värk, juba lindude poolt valmis tehtud. Oletan, et siin enam ei ole mune ja linde sees, et juba sükkene suvin aeg, et pojas peaks väljas olema. Pärast kraabime selle lahti ja võtame kaasa. Oi, kui ilus! Ja kuiv ka tundub. No. Puru kuiv. Ideaalne. Juba kaugelt hakkasid silma. Meil järgmised kukeseened, et puravikke oleme siin päris palju juba leidnud, aga siis saame mitut sorti rooga teha õhtul. Ei hakkagi neid solkima, et siin on kohe väga, väga palju neid, sellepärast, et nii palju kui mul silm ulatab, siis vau, see rada äära nüüd täis lausa. Ja seal kaugemal on veel ja igal pool. Praegu on meil siis probleem, et meil ei jää prügi kuskilt. Ei jää prügi. Et siis kui vaja ei ole, siis vedeleb igal pool, aga praegu tahaks mingit anumat või midagi kilekottigi või millega asju tassida või midagigi. Inimese poolt maha visatud, näed. Siin poole jutu pealt jälle üks puravik. Ja oi, see on ikka jämme. Ja teine puravik. See pole veel lõpp, kui tegijal juhtub. Küll jamadest välja tee. Leian, kui tean, mida teen, sest mina jään ellu, mina jään
saad aias puud ja linnud ei tea enam, kus pool on õige suund. Kuid ma ei pea küll kartma, sest kui tõesti ka midagi juhtub ja mul ei pea midagi juhtub. Siia hakkame siis nüüd tegema seda oma ööbimiskohta. Et siin panime piirid paika juba. Et seal tagapool siis hakkame ööbima. Ja siin ettepoole siis teeme mingisuguse tule, mis peaks meile sooja peegeldama seal. Ja nüüd hakkame seda auku siin täitma igasuguse jamaga, mis leiame ja pärast paneme siis seal taga paistab kuuski. Toome kuuse oksi peale, sest me ise ei taha selle märja kihi peal magada, aga alt võime samblaga ka täita. Kõigemalt ei saa arugi, mis asi see siin on, aga jah, hakkab juba looma siin, et viimased samblatükid veel peale ja siis peaks olema sellise väikse sabina kindel see asi meil siin. Siis on vaja kiirelt tuli üles teha, et natuke kuivatab siit niiskust veel välja ja siis on vaja vett. Vett, sest mul on juba janu igal juhul. Leidsime siukse, millega siin pool aastat teete. Ja väike veel all. Ja. Võrdluseks kui suur ka. Käe juurde siia. Ja täna meil üritab siis tule üles saada esialgu maju. Vaatame, kas saab käima. Nüüd vaikselt pane kiirust juurde, aga ära survet juurde pane. Kiirust. Kiirust, aga mitte survet. Nüüd maksimum kiirusega. Nüüd sul on see pragu tuhka täis. Aga võimalik, et tuleb. See on juba peaaegu. Kuule, võib-olla. Lehvita käega natukene õhku. No ja kuule, ongi olemas, käib, jah? Näed, ja ise ei suitsema. Nüüd puhka, oota. Vaikselt võid selle pulga ära võtta niimoodi, et sa seda hunnikut laiele ei aja. Ja mitte vibu käsi ei väsinud ära, vaid see, mis hoiab. Lase tal natuke koguda. Võta juba see linnupesa valmis. Ja siis laseme natsa tal veel koguda. See õõnsusega või? Jah, kas või niimoodi. Ja nüüd tõtta koda koos selle kasetohuga keera tagurpidi. Nii, kasetoht ära. Ja nüüd õrnalt ümber. Ja siis puhkuda või õhus lehvitada. Kas või niimoodi, jah. Sa saad puhkudes ka siin, ei peagi. Nüüd on see koht, kus ära poolel jätta, muidu kustub ära. Ja siis viska kohe kuskile sinna liiva peale põlema ja... Ai, puhu edasi, puhu maas edasi siis, kui ta läks laiali. No nii. Sai ikka hea puu valitud. Pole teeb hullu midagi. Materjalis, jah, siin või lõpmatuseni sahmida.
See on meil tõsine veeprobleem. Tulime see jõe äärde otsima kived. Äkki leiame mingid kivid või mingid koort või mida iganes, millest leiutada mingi variant, kuidas juua saada. Et siin sammalt natuke pigistasime omale suhu, aga sellest üksi jääb väheks. Et kui me kivid leiame, siis me teeme, hakkame kivid ja mingisuguse kännu sisse põletatud augus vett keetma. Või kui me leiame koore, siis me keedame otse tule peal. Aga nüüd midagi üritame leida, millega omale vett teha. Sest siit jõest ei saame otse juua. Heide. Ja siin hetkel midagi muud ei leidnud, aga me leidsime ühe kase, mis põhimõtteliselt kohe mädanab ära, kukub ümber. Et me raatsime siit võtta tükikese koort, et see puu ei ela niikuinii enam kaua. Ja nüüd hakkame lihtsalt nuaga tegema rada ette siia, et ma ei julge siin nii sama kohki makata kuskilt, et jälle mingid praad tulevad sisse. Tegijal juhtuu, küll jamadest välja teen, leian kui tean mida teen, sest mina jään ellu, mina jään ellu. Sa hoia kinni kaabut, nüüd tõusid tuulen mööda majak, näid hõruvad aias puud ja linnud ei tea enam, kus pool on õige suund, kuid ma ei pea küll kartma, sest kui tõesti ka midagi juhtub ja mul ei pea, kui midagi juhtub ja sul ei pea, kui midagi juhtub ja meil ei pea, kui tõesti midagi juhtub, juhtub, ma olema pean valmis, et meil ei ole siin nüüd ikkagist ühtegi muud anumat kui seen, aga ma ei usu, et me seenega saame päris vett keeta seal lõkke peal, aga ma mõtsin, et äkki kallame siia sisse või pigistame siia sisse lihtsalt sambla vett siis, et otse samblas suhu on raske pigistada seda. Äkki proovime niimoodi, et lihtsalt oleks nagu anumaks. Mustade kättega tilka avale. No aga midagi ikka. Noi. Kuule, pole hullugi. Pole hullu, jah. Täitsa okei. No ma teen ka endale siis ühe seenetäie. Nii, siin õhtuse vee otsingu käigus veel üks heiglane. Et siin vee rannaku käigus ka väike suhkur. Me siin oleme koivaga jälle vee otsingul. Ja siin lihtsalt mustab mustikatest, et rändame ja otsime vett ikka veel. Võitsime siit koorealt üraski, puhas valk, koiva. Võta hänkel kõigepäeva tundlik või nüüd. Teeb omale snäki, võta kohe nuaga maha. Kas võtad oksaga või? Okay. Koiva võtab selle ammustava pea maha. Ja siis ülejäänud kõlbab süüa hästi. Ma ei tea nüüd kui hästi, aga... Proovime. Ma rõõgin. See on üldse paha. Muidugi ei ole. Isi võtab omale ka siit ja saa. Suure juraka kohe. On veel üks siin. Siin on meil snäkki küll. Nii, mulle ka üks. Tõitsa tip top. Koja võtab ka veel ühe. Ülask on hea. Ei ole üldse paha, jah. Nüüd leidsime korraliku kännu, mis on ümber käinud. Siia saaks lausel lossi ehitada. 10 inimese gruppi selteri. Jõhker. Vahepeal leidsime siis tee ääres üks toru ja nüüd tõttame ruttu tagasi
laagrisse, maju on laagris, talle võtsime tee pealt ka lilled. Lilled kaasa, selle pärast, et me leidsime ühe hea koha, kus me ise majustasime. Ja andis energiat juurde küll, nüüd võtame ruttu laagri tagasi, teeme sellele torule korgi ette, et see vett peaks. Ja siis kiiresti vesi keema. Juba meil see esimene tõrt siin mulksutab üle, keeb üle, aga siit tuleb väga sellest solgist vett, ma vaatan, et me vist ikkagi laseme tal nüüd keeda siin praktiliselt tühjaks. Või noh, laseme jõhrad läbi keeda ja siis võtame ikkagi uue vee, sest see tuleb väga solgine siit välja. Me küll pesime ja pesime seda jões, seda toru. Nii, nüüd on siis esimene täis ära keenud. Vaatame, millist vett sealt välja tuleb. Teana oli siit väga-väga musta. Polki enam järgi midagi. Aga see, mis oli, see oli päris must. Aga nüüd lähme toome uue vee kohe. Mm-hmm. Proovime jälle, mis saab. Et kas järgmine ka väga solgine kui on, siis ei jää mitte midagi muud üle kui käia veel. Ja... Ja siia pidi tõuma praegu. Ma usun, et järgmine on palju parem juba, siis on see solk sisse joodud. See muda ja toru maitseb ikka juures. Teeme siis vabama. Eks siis on, me näeme. Lagi on meil siuke ja... Viimane istumine veel siin ennem laagriplatsilt lahkumist. Siin veel mõned seened käivad lõkke peal. Ja... Seened käivad suhu ka kohe. Palli. Ja. Hakkame siis minema. Hakkame minema meie kaasid siis. Meie trip on siis kohe 25 minuti pärast lõpule saamas. Natukene hängime veel siin metsas ringi. Ja siis on meil lubatud juba kanistrite ja toidu ja kõige muu kallale asuda, mis meil seal autodes on. Et minu arust oli väga õpetlik, äge reis. Õppisime isegi palju uusi asju. Ja... Väga vahva oli. Jaa. Ja enne kui päris juhast jätame, siis meil on siin kaasas Maiu, kellel on siis ka kanal. Ta kohe ütleb, mis ta kanal on. Kui te tahate näha mind matkamas Eestis ja ka välismaal ja näha videosid matkamisest ja Eestist, siis Hiker in Estonia. Mul on ingliskeelne kanal, võite sinna mulle külla tulla. Ja kui te tulete, antke siis kommentaarides teada, et tulete. Siis oleks tore teada, kes teist on siit tulnud. Aga väga lahe oli, ma õppisin väga palju uusi nagu tehnikaid, mille peale ma ei oleks ealeski tulnud. Minu lemmik on see seene tassike. Kuidas saada metsas vett, kui sul on vesi olemas, aga kui sul ei ole seda millegagi kanda? Ma arvan, et see on kõige suurem õppetund mulle, et... Mm-hmm. Et see kande anum, isegi mitte tule tegemine, vaid vee kande anum. Ja. Aga selge, järgmise korrani siis. Tšau!